Otro informe: actualmente mediador di gobierno, señor Anselmo Pontilius, su temporada ta di 5 aña a yega. E mediador di gobierno ta un persona cu ta intermedia na momento cu negociacion pega, e ta e persona indica pa trece trankilidad na mesa y pa ambos partido por yega na un mihor entendimento riba nan negociacion. Ultimo den Conseho di Minister a keda aproba un decision pa futuro di mediador actual. Pa cumpli cu e ley tambe di nombracion di un mediador di gobierno. Mediador di gobierno ta wordo nombra y kita pa gobernador di Aruba, cu na momento nan aki e nomber ta wordo proponi na gobernador di Aruba pa asina formalisa henter benoeming, conforme e landsbesluit ta prescribi esaki. Y mi mester menciona cu un persona siguramente cu trayectoria enorme den mercado laboral. Un persona cu conoce parti sindical di nos pais, e derecho di trahador, e derecho y responsabilidad di dunador di trabou. Un persona cu na tur momento cu tin cierto conflicto, ta presente meimei di dunador di trabou y e trahador, pa por apoya e sindicato tambe den sali cu resolucion positivo na bienestar di trahador. E funcion di mediador no ta uno facil. E mester por domina diferente aspecto di ley, pero tambe mester tin un bista di e otro banda pa loke ta trata derecho di trahador tambe. Den varios negociacion di e CEO mediador nan ta sinta cu ambos partido ora cu ya caba awa a pasa hariña y lo mester laga ambos partido mira e posicion cu nan ta aden y realidad cu ta pasando pa asina hunto bolbe yega na un conversacion sano pa un CEO cu ambos partido ta contento cu ne. Normalmente bo ta mira e ta un in between e sindicato cu e organisacion pa por yega na balansa exacto cu ta duna tambe derecho na dunador di trabou, pero tambe ta duna un espacio tambe adicional na trahador. Kiermen un rol hopi hopi importante riba mercado laboral ta un mediador di gobierno ta desplega y un biaha mas e nombracion di señor Anselmo Pontilius pa un periodo un poco mas largo, ta pa e motibo cu nos a mira den señor Pontilius e candidato ideal pa por apoya gobierno, apoya mi persona siguramente den varios situacion laboral cu ta presenta. Mi mester bisa, mi ta considera señor Pontilius como un consehero personal na momento di atende varios caso aki y te momento aki mi no ta defrauda di su conseho, di su apoyo y pa tal motibo mi ta para 100% tras di nombracion y continuacion di señor Pontilius como mediador di gobierno. Wel, un pabien, señor Anselmo Pontilius, cu e sigui cu e bon trabou manera semper el a mustra di haci esaki na bienestar di Aruba en general.